Ҳмилаҭ рҳәоу еиқәшәара, реилибакаара, реихаҵгылара рӷәӷәатәуп. Аԥсуа ихымҩаԥгашьа жәытәнатә аахыс егьырҭ амилаҭқәа рхымҩаԥгашьа иалаҩашьомызт. Уи аиқәырхаразы ажәлар рҟәыӷара еиҳа амч аҭатәуп ҳәа рыԥхьаӡоит аиԥылара алахәылацәа. Ианакәызаалакгьы ҳара аԥсуаа адунеитә цивилизациа ҳалхәдаамызт, ҳалхәдаам иахьагьы. Иааҳакәыршаны ицо аполитикатә, асоциалтә, аекономикатә, акультуратә процесс цәгьам-бзиам ҳаргьы ҳаԥсҭазааратә ганқәа зегьы ирныԥшуеит, аха изыхҟьа-зынԥазаалакгьы, иахьа иҳамоу адемографиатә зымхара иахҟьаны, уи ишынеибаку ашьҭыхра ҳалшом. Убри аҟынтә ҳара потенциалтә лшарақәа ирнаалаша хатәы мҩак алҳамхыр, анахьгьы ҳаҟамкәа, арахьгьы ҳаҟамкәа ҳаанхар, анарха ҳмоур алшоит. Аԥсуа жәлар реизара шәышықәсала напыҵрак ақәымкәа иаазгоз, анарха азҭоз, излеиҿартәыз аԥсуаа рзеиԥшеиҿкаашьатә формақәа ракәын. Схематикатә планла уи рхнышьҭаҵас еиҿаԥсан, ԥшьҟәартәрак аман. Актәи. Ажәлар реизара. Ҳазлацәажәо аамҭазы аԥсуа уаажәларра ашьапы злакуаз, ԥсабарала хыҵхырҭас иамаз, традициала иааргоз аҭаацәа рсоциалтә организациа акәын. Аҭаацәеи аҭаацәаратә еизыҟазаашьақәеи ҳәаа ақәиҵон, ахы риҭон аҭаацәара аиҳабы. Агәашә аартны ашҭа даныцыз инаркны, уи иҭаацәа дырҿахәхәаҩын зегь раԥхьа иргыланы ажәлар реизараҿы. Ианакәзаалак еиԥш, иахьагьы иуадаҩуп ҳазҭагылоу аамҭа. Иҟоу азымхакәа, уи иарҵабыргуеит иацы иҟалаз ахҭысгьы, зегьы ишәаҳаит уи. Аԥсуа гәаҵәа зыӷроу, згәы иалымсыз, атәы иазымхәыцуаз аӡә дыҟоуп ҳәа ҳгәы иаанагом, ажәлар зегьы ирхьаауп уи. 30 шықәса раахыс ҳазҭагылоу аамҭа иамоуп ҷыдарак. Аԥсуаа иҳамоуп алшара, ҳхатәы бызшәала, ҳхатәы ҳәынҭқарратә хыбраҿы аԥсуа жәлар хьаас ирымоу азҵаарақәа рылацәажәара. Абри аҩыза алшара Анцәа иҳәон ҳабдуцәа, урҭ рабацәа. Ас еиԥш иҳамоу алшара зыбзоуроу аԥсуа жәлар иҳамоу, иҳауз ахақәиҭра ауп. Акызаҵәык еиларҩашьара ҟамҵазароуп досу ҳхақәиҭреи, аҳәынҭқарреи ажәлари рхақәиҭреи. Дарбанзаалакгьы ихақәиҭра ианаалозароуп, дарбанзаалакгьы ихақәиҭра иаԥырхагамзароуп ажәлари аҳәынҭқарреи рус. Иаҳмырӡыр, шьала икәабаны иҳауз ахақәиҭра, иҳамазаауеит ианакәзаалак алшара ҳагхақәа рырҽеирагьы. Аҵарауаа аԥсуа милаҭтә ҽеиҿкаашьа аформа еиҭашьақәыргылатәуп, уи ахеиқәырхаразы ҳара ҳҭагылазаашьаҿы ҳазқәылаша амҩақәа ируакуп ҳәа рыԥхьаӡоит. Аамҭа ишҳанарбо ала, иахьа Аԥсны ишьақәгылаз анапхгараҭратә система, иара аполитикатә система зегьы ааизакны арҭ азҵаарақәа рыӡбара алшаӡом. Уи зыхҟьо ируакуп иахьа иҳамоу ҳаинститутқәеи иацтәи ҳатрадициақәеи реиқәымшәареи реиҿагылареи. Уаҵәтәи ҳԥеиԥш аиқәырхаразы еснагь урҭ ирызхьаԥшлатәуп, избанзар, дац змам ҵла зеиқәхом. Ажәакала, иахьатәи асистема ахала аҳәынҭқарра ахықәкы инақәыршәаны аус ауӡом. Уи асистема иацхраауа, иахылаԥшуа, ианаҭаху иабжьызго аинститут Аԥсны иҟамлар, иара ҳҳәынҭқарра ахаҭа ҳцәыӡыр алшоит. Иахьа актуалра амоуп ҭоурыхла иҳамаз аинститут, аԥсуа жәлақәа рхаҭарнакцәа реизара аиҭеизгара, аиҭаԥҵара. Аԥсуа жәлар рхаҭарнакцәа реизара иахьа Аконституциа алагалара азҵаара ықәгылам. Иахьатәиала уи ҳҭахуп иформаламкәа аус зуа, ҳтәылаҿы абаланс арӷәӷәара иацхраауа, ҵиаа змауз ҳаибарххарақәеи ҳаиҿагыларақәеи раан ибжьаҟазоу мчык аҳасабала. Уи актуалра шьҭыҵуеит иахьа ҳаԥхьа ишьҭоу атәыла ахада иалхрақәа ирыцу апроблемақәа рконтекст иагәыларгыланы уахәаԥшуазар. Убри аганалагьы апарламент аҿы иацы имҩаԥысыз ахҭысқәа иҳәар ҳәа рацәоуп. Дыҟам аԥсуак, ма даҽаӡәы, жәлак зхым, жәлак иаламҵыз, жәлак иахаҭарнакым. Убри аҟынтә аԥсуа жәлақәа рхаҭарнакцәа реизара ашьақәгылара иалнаршоит аԥсуа ҭаацәацыԥхьаӡа аԥсуаа ирзеиԥшу азҵаарақәа арылацәажәара, Аԥсны зегьы аԥеиԥш азҿлымҳара. Урҭ рыӡбараҿы дарбанзаалак аԥсуак ихаҭарнак иалахәхара, иаргьы игәаанагара иҳәынҭқарра аргылараҿы аҵакы шамоу азы агәрагара. Аԥсуаҭҵааратә институт иахәҭаны иаԥхьаӡоит иахьа аԥсуа ҳәынҭқарраҿы аԥсуа милаҭ рлахьынҵеи рԥеиԥши ирыдҳәалоу азҵаарақәа рыӡбараҿы, цәаҩала ҳмилаҭ ирызтәым аҟазшьақәа ракәымкәаны, аԥсуаа жәытәнатә аахыс изышьцылахьаз, рабацәа рабдуцәа ирҿырҵаауа имырӡкәа иааргоз аԥсуа жәлар рус мҩаԥыс амҩақәҵашьа, ажәлар реиҿкаашьа иазыхынҳәроуп ҳәа иаҳԥхьаӡо. Ажәлар ахьынхо ақыҭацыԥхьаӡа зхыԥша бзиоу ауаа иааидкыланы ишьақәзыргылоу ажәла ахаҭа дрымазароуп дара рхеилак иахагылаша аӡәы. Убри ахеилак иалоу рҟынтә аижәлантә далырԥшаароуп аԥсуа жәлар рус, рзеиԥш, милаҭтә зҵаара рыӡбараан дара рҿахәы зҳәаша ирымоу, иреиӷьу рхаҭарнак. Наџьнатә аахыс аԥсуаа иныҟәыргоз рмилаҭ зҵаара аӡбашьа аформа изыӡбараны иҟаз дара рхаҭақәа изеиԥшрауааз агьыс ара ажәахә ҟазҵаз рызынтәык зегьы ирҳәеит, 100 процентк срықәшаҳаҭуп. Ԥшьышықәсаҟа раԥхьа абыжә шәызынтәык зегь шәызлацәажәоз ажәлантәқәа реизара, аиҭашьақәыргылара, абри иаԥшьаҳгеит абыргцәа ҳхеилак аҿы. Ишәгәалашәозар акәхап, асовет аамҭақәа аныҟаз, аижәлантәқәа аиқәшәара рыман, аизарақәа ҟарҵон. Ацхыраара зҭахыз ицхраауан. Аҳәынҭқарра ахада амни аҭаацәара ду ахада диҩызоуп, иуаажәлар еилымхкәа, абжьы ҭираан, абжьы изҭазгьы изымҭазгьы еиԥшны ибозароуп. Убри еилкааны имазароуп уахь инеиуа. Уи акы. Иҩбахаз, ҳарҭ аԥсуаа, сажәа рацәахозар саҭашәымҵан, ҳарҭ аԥсуаа ҳхымҩаԥгашьа, ҳтәашьа, ҳгылашьа, ҳахәпату ақәҵашьа, ҳакрыфашьа, ҳҽеилаҳәашьа, азаараӡа миллионла иҟоу егьырҭ амилаҭқәа ҳарлаҩашьаӡомызт. Абри зегьы-зегь зыбзоуроу ҳара ҳхылҵышьҭра нахьхьынтә иаауа роуп. Ажәакала, иахьа убырҭқәа ҳцәыӡуа ҳалагеит. Иҭабуп ҳәа расҳәоит Аԥсуа ҭҵаара институт анапхгарагьы, уа аус азуагьы абри ҩнапыкла ишьҭыхны иахьа ашьҭыхра напы ахьадыркыз. Ари ҳара ҳҵасқәеи ҳауаҩреи рызынтәык зегьы-зегьы еиқәзырхо ус дуӡӡоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.